Hello everyone, this is me TERUE. Today I'm gonna do my first cooking video. I will make first-time dinner tonight. Also, I try to make miッシュマッシュ, which is a Bulgarian spring dish made with fresh vegetables, eggs, and cheese. I've never heard this in my life, so I'm not sure if I'm right or not, but I hope you like it. I put on both English and Japanese subtitles with some words written in red, so you can learn some English words during this videos. Okay, let's get started.
かがでしたでしょうか？初めてのクッキング動画だったので見づらかったり、画面がちょっと揺れてしまっていたりとかあったと思うんですけれども、楽しんでいただけましたでしょうか？これからも日常の中で英語を学べるような動画も配信していけたらなと思っているので、ぜひグッドボタンやチャンネル登録お願いします。こんな動画アップしてほしいなどリクエストありましたら、またコメント欄 DM で教えてください。今日も見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。Thank you for watching. See you.